Ymgynghoriad ar Gofrestru Proffesiynol y Gweithlu Gofal Plant a Gwaith Chwarae. Ydych chi'n meddwl y dylai gweithwyr gofal plant a gwaith chwarae yng Nghymru fod â chofrestru'r gweithlu? Mae Llywodraeth Cymru wedi lansio ymgynghoriad yn gofyn am farn y gweithlu ar y cwestiwn hwn. Mae'r ymgynghoriad yn gofyn cwestiynau ynghylch a ddylai'r sector gofal plant a gwaith chwarae fod â chofrestru'r gweithlu, ac os felly, pwy ddylai'r gofrestr honno ei chynnwys? Os, yn dilyn yr ymgynghoriad, y penderfynir y dylai'r sector gael cofrestru'r gweithlu, bydd ymgynghoriad pellach ar y manylion, megis meini prawf cymhwysiedd a ffïoedd. Beth yw cofrestru'r gweithlu? Cofrestru'r gweithlu. Mae'n rhestru unigolion sy'n cael gweithio mewn sector penodol neu mewn rolau penodol yn y sector hwnnw. Mae'n nodi reolau ynghylch pwy all ymuno ar gweithlu, yn cynnwys cod ymarfer proffesiynol o safonau disgwyliedig a phroses addasrwydd i ymarfer. Mae'r cofrestru'r gweithlu yn wahanol i gofrestru gyda'r Arolygiaeth Gofal Cymru (AGC), sy'n cwmpasu lleoliadau. Mae'n cofrestru'r gweithlu yn canolbwyntio ar weithwyr unigol, gan gydnabod ei sgiliau, ei dysgu a datblygiad proffesiynol parhaus. Beth yw manteision cofrestru'r gweithlu? Pe bai cofrestru'r gweithlu yn cael ei datblygu ar gyfer y sector, mae Llywodraeth Cymru o'r farn y gallai. Roi sicrwydd a hyder i'r cyhoedd bod gan y gweithlu y sgiliau ei wybodaeth a'r cymeriad i ofalu am blant yn ddiogel ac yn effeithiol. Cadarnhau cymhwysedd gweithwyr i wneud y swydd, gwella statws proffesiynol y sector a darparu cydnabyddiaeth ffurfiol o'r gweithlu. Cefnogi datblygiad gyrfa parhaus drwy storio'r holl gofnodion gwaith, hyfforddiant a datblygu mewn un lle. Cefnogi prosesau recriwtio mwy llyfn i gyflogwyr a symud gweithwyr yn haws rhwng lleoliadau. Pwy fyddai'n gorfod ymuno? Mae Llywodraeth Cymru yn argymell pe bai cofrestr yn cael ei datblygu y byddai angen i'r sawl sydd, yn cael ei talu i weithio, yn uniongyrchol gyda phlant, ym mhob math o leoliadau gofal plant a gwaith chwarae cofrestredig ag AGC ymuno. Ar hyn o bryd, mae Llywodraeth Cymru yn argymell na fyddai angen i'r canlynol gofrestru. Unigolion sy'n gweithio mewn lleoliadau anghofrestredig, unigolion sy'n gweithio mewn lleoliadau cofrestredig AGC, ond heb fod yn gweithio'n uniongyrchol gyda phlant, mewn swydd ofal plant neu waith chwarae, megis glanhawyr. Gwirfoddolwyr, gan gynnwys myfyrwyr, personau cofrestredig, unigolion cyfrifol nad ydynt yn gweithio'n uniongyrchol gyda phlant, nanis. Beth byddai cofrestr yn ei olygu i chi? Byddai cofrestru'r gweithlu yn golygu y gallu i gadw cofnodion defnyddiol i gyd mewn un lle, gwiriadau'r gydag, gwybodaeth yn gymwysterau, DPP. Gorfod talu ffi i ymuno ar gofrestr ar sail flynyddol ac adnewyddu. Dilyn cod ymarfer, ffurfioli ymddygiadau a safonau presennol, a mynediad a broses addasrwydd i ymarfer, i sicrhau bod unrhyw gwynion a godir yn cael eu trin yn gyson ac yn drylwyr, gellir cefnogi unigolion nad ydynt yn bodloni'r cod i wella neu ei tynnu oddi ar y gofrestr a'i hatal rhag gweithio yn y sector. Pe bai cofrestru'r gweithlu yn cael ei datblygu, beth fyddai'n digwydd pe na byddwn ni'n ymuno â hi? Argymhellir bod y gofrestr yn orfodol ac felly y byddai angen i bawb sydd wedi ei nodi'n bobl gymwys ymuno. Byddai cyfnod o ras yn debygol i'r rhai sy'n newydd i'r sector, ac ar ôl hynny, ni fyddai unigolion anghofrestredig yn gallu parhau i weithio mewn lleoliadau gofal plant a gwaith chwarae cofrestredig os na fyddant wedi restru ar y gofrestr. Mae Llywodraeth Cymru yn awyddus i ddeall eich barn ynghylch a ddylai'r sector gael cofrestru'r gweithlu. Mae'r ymgynghoriad yn amlinellu rai cwestiynau allweddol y mae Llywodraeth Cymru am ei gofyn i chi. Ydych chi'n meddwl y dylai'r sector gofal plant a gwaith chwarae fod â chofrestru'r gweithlu? A ddylai cofrestr gael ei datblygu yn nawr, ymhen ychydig flynyddoedd neu byth?
Pa rannau o'r sector gofal plant a gwaith chwarae a ddylai ymuno ar gofrestr? Mae gan y ddogfen ymgynghori fwy o fanylion am yr argymhelliad cynnig ac mae'n gofyn rhai cwestiynau pellach. Rydym yn annog pawb sydd yn gweithlu gofal plant a gwaith chwarae ar hyn o bryd mewn lleoliadau cofrestredig ac anghofrestredig i ymateb a manteisio ar y cyfle hwn, i rannu ei barn ar yr argymhellion ar gyfer cofrestru'r gweithlu ar gyfer gofal plant a gwaith chwarae yng Nghymru. Diolch yn fawr.